Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni nikho thusim na ngai kit diu hiche Lungset Hinkho Kamanpi Sa kiti thusim ngaitah ahin. Ngai dinga hung ho jouse kahin lem uvin, thusim apat na apat achai chan lunglut tah in ngai din kahin tem uve. Chujongle thusim kiseina sunga suhkhel seikhel um le ana kihethem tou hite, thusim ana ngai pan tau hite. Kum le lha, phat le nikho hung chalin, kei jong themjil kahi toh kilhonin, class 8 kahin phatan. Nikhat hi kaloipa Minlen toh ahin themjilna mun jon dingin kache lhon tan ahile, lampi mun khat kaphah lhon ahin, kanung lang lhon a gari kang car khat ahungin, horn ahung kimeh khumin. Hichun kei jong kanung kiheiyin kaven ahile, hiche car sung anung lang chun nungah hoitah khat hi ahung touvin, kamumu chun hoi kasa valin, car alep masang gei chun adin den toh thon kave den tan ahile, kaloipa Minlen chun katuh khu ahin beh le kaking manin, ken jong, "Bai, nungah nu chu namu lou ham?" katile, kaloipa chun, "Nadeichat kit hitam, hoilang mit tam," tin eihin daijin kajah a, "Bai, hiche nu chu ahi e, akisei minthang SP Thangboi chanu ahin," tichun kei jong kakhasu dotdot in, imadang seilouvin kache kit lhon tan ahi. Keini jong themjilna mun kalhun lhon tan. Keini ahin, koi a ding ahin, school a dia chu class kilahna nikho masapen ahijeh chun anomin, chule keiho class chu mi jong katam pen un, nungah ho jong ahoi thei lheh jengin, chutia mi katam jeh u chun touna achang joulou akium phat chun, ka teacher pau in jong touna dom be din kaloipa toh keini chu eisol lhonin, kaloipa toh touna ding dom dia kache lhon le kotphung kaphah lhon ahin, kakam tamna lam chun mi khat toh hin kakitattu in, ken jong kagah vet le vo kaden, lampia kamu car sunga hung tounu chu ana hitan. Kei jong kakiphat lam jeh chun ngaidam kathumin, hinlah koi hetthem ngaidam male in, "Namit hah lou ham, mitcho nahi ham?" tin eihouse tan ahile, kaloi ho jouse chun eihoh jengun, kei chu la kajachat toh kamai asan doh jeng tan. Hinlah kei jong ki-engbol tah in, jachat lou bangin touna kagadom lhonin class chu kala pan kit tauvin ahi. Kei jong kajachat lheh vangin ngaidam thum thah ding chu kanomin, ajeh chu kei hina chu mi kachunga ngaidam joulouva lunghanna anei teitei ding chu kei kanop louna tah khat ahin. Ken jong class kichaijin ngaidam thum din akom lam jonin kache phei tan ahile, kalap jou kit tapon, car sunga chun alut man kit tan. Hichun ken jong nidang phat kigom ka alah phat ong kave tan, in lam kahin jon tan ahi. Nikhat hi kei jong school mathimin kache tan, school galut ding kon ahin ngaidam thum ding kanop jeh chun kangah tan. Hitia kangah jing lai chun minute 10 ho jouvin ahung chu kamu tan. Kakom ahin phah chun ama jong car sunga konin ahung kum lha lha chun akom kanai phei in ahile, akom kaphah phah chun kei sanga len jep Seiboi le aloi pasal ni ahungin, Seiboi in jong, "Hai, Lucy, nahung hitam?" tin. "Henge, kahung lhun bep ahi e, ipi thu hitai mo?" tin ahile, Seiboi in, "Imadang hilou pi chu. Hichea kaloipa Mangboi hin nang chu kadei e, kalungset e, kalungsetna thu kasei nom e, tia nana nga hi chu o, nakihoupi thei ding ham?" tin asei tan ahile, Lucy jong apehpen in alunghang jah tan. Hichun Lucy chu kakom ahung nai. "Nangpa hi nikhat nia jong neisuh jum hilou ja, tunia hitobang thu nahin sei kit ham? Nang tobang mi lah a suh jum thei kahi lou pi chun nalim lim jong kamu nom nahisah ham? Avel kitin nei kimusah kit tahih in," atin. Lunghang tah in eidalha tan. Langkhat a kagel phah lou Seiboi le aloi tenin hitia eihung suh jum chu kagel le, kalung ana valin, kalung ahang lheh jengin. Hinlah hao le vai kivetna mun ahi toh, Seiboi upa hi thingnoi lamkai lentah khat ahi jeh chun, anungsang le hem le thal puma eihung kidal khum kit ding chu kagel le, kadei kit pon. Kalungnat lheh vang chun ima bol louvin thipbeh in classroom kajon tan. Classroom kalhun in mi jouse jong ana tou gam tan. Chule Lucy jong ana tou tan ahi. Room kalut a, Lucy kamu chun amaisu chu alunghang lheh jengin, hitia amaisu alunghan kamu mu chun kakiphat lam lheh jeng tan. Kajahcha in kamai jong dahdoh ngam louvin katouna mun kakijot tan. Hitia jahcha pum le kiphalam puma kikinno thima dahdoh lou beh a kache jeh chun, kamasanga touna stand khat kakipeh khah kit in, kamalen kit tan ahile kaloi ho chungsenan kakinei kit tan. Ka classmate jousen eichuti nuisat kit tauvin ajo jo nan kale maivun sa jo tan ahi. Hichun kei jong katouna in katouvin class kanei kit tauvin, sun half break kanei phat uvin ken jong jachatna jouse pailhan ngaidam thum tin Lucy chu kahol kit tan ahile, garden sung thingphung noi khat a aloi mi ni toh atou chu kahin mudoh tan. Hichun ken jong jachatna jouse pailhan kache kit tan. Kalhun lhun in aloinu khat nu kom chun Lucy kahoupi nom dan thu kasei tan. Aloinu in jong eihethem in, hichun ken jong Lucy kom chu kanai jep in ken jong Lucy tin kakouvin, Lucy jong lunghang pumin ipi ham ahin ti. Ken jong nakom in seinom khat kanei in neiseisah thei ding ham katin ahinlah, Lucy vang lunghang pumin eihin ven, ima kakoma nang nasei ding aumpoi, tin eidalha kigo tan. Hichun ken jong seithei pet tin, Lucy kahin lungset e tin kasamtho jengin hinlah imacha jong hephalou bangin eidalha tan ahi. Phat le nikho hung che jing bangin June lha ahung hitan, genthei ken jong Lucy kahin lungsetna jong songpi bangin suhleng hoi hitalou khopin adet tan. Niseh le ama melmu kal ngah lel jin, jingkho ahung vah teng school lhun kal kangah lel jin, sun le nilhum ding kon kikhoton Lucy ngai in kahinkho ahung genthei lheh jeng tan. Hinlah Lucy vang kalim le mel amu a jongle kipana himhim anei jipon, hitia hinkho aman toh amel so kamu ji tengle kei jeh ahi chu kahet jeh chun kiphatlam nan kalungsung alo dim jin. Hinlah semthu thei hilou, bolthu jong hilou, lungsetna dihtah ahi jeh chun kathoh jou hamham in, ima jouse chu kei din gentheina chu ahitan. Jingkah khat hi kapa hin thinglhang louvin thing hol joh a neh kichohna dingin hol thing ago chu apo dingin eipuiyin, hinlah vangset umtah in kapa hol khutcha apo dia um chu ana kalha tan. Hichun upai umlou man chun keini in jong khut lou lai ho chu in langa poh din apetpet in kakikhut thu lhon in, pohkham bag khat ahi phat chun ken jong kahin poh in, in lang kahin jon tan. In kalhun lhun in ken jong nidan kaven ahile ka school chena ding phat chu ana gei kha tan, kikinno tah chun kakisutheng in, an ho kanen kei jong school lam kadal tho tan ahile, hitia lampi a kikinno tah a alhai toh thua kahung lhai jing kanung lang gamla thim hin car san khat hi ahung chu kagalmu phat chun, kei jong school kavai gei ahitah jeh chun car hung chu kakham tan ahile, kakom ahin phah phat chun kamasang jep chun ahung kinga in ken jong kipah tah in kadal in ahile, amun kalhun chun koima dang hilouvin Lucy ana hitan. Hichun Lucy chu lunghang tah in kakom in, najahcha lou ham, hiche car hi nangho tobang kham thei nahisah ham, jachat jong hin namai kitia beh lou ham, nanei jou lou le nanei jou lou bangin kium thim beh in, naphabep in kium in, ipi dia hibang sea hi nei noise ham tin eihouse toh thon eidalha tan ahile, hichun kei jong kajachat val jeh chun ima seilouvin kengin school lam kahin jon tan. School kalhun ding kon mun khat twi kiveina mun kahin pha tan. Seiboi le aloi ho mi ni gari neuvin ahung kipol lhon in, kakoma um twi kivei chu ahin tat jon lhon tan ahile, kei jong kapum in kakot tan, kanen deh jeng tan. Hichun kei jong in lang kinungle ding kati tan, hinlah school kilhung kit ngal ta, kinungle ding la kanom kit tapon. Hichun upai neilou man chun school kalut tan ahile, Seiboi le aloi ho chun eimu chun gal a kon chun eihin sam uvin, mi phaltu a ding jong nanei jou lou ham, mi nasujum e, tin eihin houset toh, eijoh toh, kei ding chun nopna himhim aumpon. Kei jong kajachat val jeh chun class lut talouvin garden sung lang joh chun kagatou tan ahile, Hichun ka classmate ho nungah khat amin Lamsi kiti khat ka koma ahungin, kajah a, He Umang boi, ipi atile hitia hi navon nen soh ham, tin eihung dongin, ken jong ima ahipoi ase katin, hinlah Lamsi chun, He Umang boi, kiphat lam um e, nalunggel seina kham jong neisah lou ham, tin eihadoh val phat chun ken jong athum dan ho chu abonchan kaseipeh tan ahile, Lamsin jong phamo asan, alung na lheh jengin, hinlah ima bol thei lah anei tepon. Hiche nikho a pat chun Lamsi toh kigol ngai chu kahung hi pan lhon tan. Langkhat a Seiboi le Lucy in eibolna jeh chun, Lamsi in jong Lucy le Seiboi chu amu nom tapon. School kache phat le Lucy toh Seiboi in eibolna jeh ho kei din hinkho genthei um lheh jengin, hinlah Lucy kalungsetna jouse kapeh ahitah jeh chun, ima jouse chu lungsetnan alep jo jin, dou din hahsa lheh jongle kahin thoh jingin, nikhat school kai kikhen jouvin kei jong bazar a mecho dingin kache tan ahile, bazar mun kalhun hin kalungset pen Lucy jong anaonu toh mecho a ahung lhon chu kamu tan. Ken jong lungsetna asan val jeh chun jum le ja lam hepha louvin akom kajon phei in, Lucy jah a chun, Lucy, nakoma seinom khat kanei je, ahithei ding le phat chomkhat neipeh ding kadei je, kati tan ahile, lunghang ten eihin ven, Ven, ken nang toh kihouna din phat kanei poi, nangpa hi kavet vet le naval cheh cheh jeng tai, tin imadang seibe louvin eidalha kit tan. Ken jong kalungset val jeh chun kachoh ding ho chalouvin anung kajui kit tan. Chutia lungsetna thu asei toh anung jui kakop peh tan ahile, koi lungset hetthem joh sangin akoma tola song lenthem khat ahin kilah in, kaseina jah theilou ham, tin lunghang pum chun kaluchang eihin tapeh in ahile, apetpet chun kadinna mun chun kalung avai den in, kalungvai jeh chun kathisan lon lam chu kana kihetdoh lou ahin, langkhat a Lucy naonu Naomi chun kathisan lon chu amu phat in aunu kom chun, He-o, ipi dia mi nadeilou mana hiti behseh a chu nabol ham, atin ahile, Lucy in jong athi jongle phache chu la, athi lou le gimnan nei le pha chu, tin eidalha lhon tan ahi. Chomkhat jouvin kei jong kahung limdoh tan. Chujou chun kaluchang le kavon jouse chun thisan ana man in, hichun kei jong lou in kajon in kakijen in, mechohna ding sum umse chu kijennan kamangin, hichun ima cho talouvin inlang kahin kile jot tan. Chutia bazar a kon inlang kahin jot chun lampi mun thip lai kahin phah ahin, kanung langa konin mi khat in, He-o, he-o, tia hung kikou chu kajan. Kei jong kakinung heijin ahile, chapang khat hi kakom lang jona ahung lhai chu kamun, ken jong kadel phei in, ipi thu hitam, tin kadong tan ahile, athusei ding jong seidoh vah theilouvin, He-o, tua chun ka unu chu lampi in gari khat in atat kha in, koima la aumpon, alona jeh kihepoi, tia ahin sei phat chun, ken jong agangthei pen in kadel tan ahile, koima dang hilouvin kalungset pen Lucy chu khohelouvin lampi chun ana lum tan. Ken jong kaloh lele in, hinlah houpi thei ahilou phat chun, akinakin in kapo in bazar kaphah phat chun auto aganna thei pen in kakhamin, auto chunga chun kaphei chunga kapomin, alo toh ahoupi toh komin kalunggim lheh jeng tan. Chomkhat jou hospital mun kalhun lhun u chun, aganna thei chun kapolut in, doctor hon jong apetpet in operation bol din room sunga apuilut pai tauvin ahi. Hichun ken jong anaonu Naomi kom chun anu le apa phone number kala in, apet chun thu umdan ho kaseipeh in ahile, 30 minutes ho jou hin Lucy nu le pa chu hospital ahung lhung lhon tan. Hiphat chun kei jong bazar a mecho a kache kakinungle nailou ahijeh chun anu le apa jong kihetdohsah louvin kahin dalha tan. Hinlah Lucy chu itobang dinmun hung hiding ham ti chu kalungkham lheh jeng tan ahi. Kei jong in kalhun in kanu le kapa ana lungdon lhon jeh chun kapa chu alunghangin, Mangboi, bazar che nahi hilou ham, hiti chan ipi nahin bol den ham, nathil choh ipi ham, nen vetsah in, atin. Ken jong, Hepa, ima kahin cho tapoi, katin ima dang seibe louvin kathipsan kit tan. Chuin kapa in jong, Ima cholou chu hoiche ba hitam, nasum poh, atin. Ken jong, Hepa, kamangchai tai, katin ahile alung ahangin, Mangboi, ven, ken chapa changkhat a kanei nahin, kingolsah hih in ahin tin. Imadang seitalouvin athip kit tan. Hichun kanun jong kakomin, onem heuchan boi, sum chu hoiya naman hitam, tin onem heuchan eihin doh chun, ken jong kathilto ho le kakimanchah dan ho abonin kaseipeh in ahile, kanu le pa in jong thil umdan ahin hetthem lhon ahitan. Hichun kei jong hapta khat sung lekha sim talouvin kapa toh vengsung dung hon mi toilet ho sem toh, ebu toh, hitichun genthei tah in sum kahin lo kit lhon tan. Nikhat kapa toh katoh chai lhon hin, inlang jona kahung lhon tan ahile, lampi hin nupi khat ahungin, kapa jah chun, Heu, toilet sem ding kanei jin ahithei ding le, jing mama le neihung sempeh thei ding ham kati hi cho, tin asei tan ahile, kapa in jong, Henge, chuti ahile jing nikho mama le hung sempeh nange, tin kakikhen uvin jingkho ahung vah tan. Hichun kapa toh keini jong toilet sem dingin kache kit lhon tan. Keini jong kachena lhon mun kalhung lhon tan. Kapa toh keini jong toilet kasem kit lhon tan ahile, chutia kasem lai lhon chun, insunga kon chun numei khat ahung doh in, ken jong koi ahi kaven ahile, gelphah lou ben kalungset pen Lucy chu ana hi kit tan ahi. Lucy chun eihin mumu chun alungchang tenga kisun bangin lunghanna mel aput dan kamu chun, kei jong kakiphalamin amel jong vesot louvin kakinunghei in kanatoh ding chu kakitoh jom kit tan. Langkhat a seidin Lucy adammona a kona, damsel a hospital sunga kona ahung potdoh chu kagel le kakipah kit in. Hinla ipi atile kalungset pen Lucy in hibang sea eimuda hitam, tia kalung kahin gel chun, hetman louvin kamitlhi ana long manin, kei din kipana le lupna himhim aum thei tapon. Ken jong thipchan in kanatoh ding kakitoh kit tan ahile, kadang ahung chai in insunga twi don ding katin ahinlah, Lucy in eihouna ding le eibolna ding chu kahet jeh chun, don louvin kakihetmosah tan. Chomkhat jouvin Lucy chu kitchen a konin cha ahin domdoh in, Lucy nu chun Lucy jah in, Boinu, natonga hung napa teni khu anatoh lal tante, koulut inlang, cha lhaipeh in, ana donsah inlang, ana kicholsah in, tin asei tan. Keiman twi akei le gajop inge, tin apot tan. Hichun Lucy in jong anaonu Naomi chu akouvin, anaonu kom chun, Hichea henu in soh a anei teni khu cha don dingin hin kouvin, atin. Hichun Naomi ahungin, Heu Mangboi, hung kichol lhon inlang, cha hung don lhon o, ahung tin. Hichun kapan kajah in, Boipu, nang che inlang, gadop tho tan, tin eihin sol in, ken jong kapa sei bangin cha dom din kachen insung kagalut chun Lucy chu ana touvin, eihin mumu chun ahung lhaidoh in kajah, O sangtah in, nangpa hi hung lut hih o, nanamse e. Insung hi nang cha donna dingin kaphal poi, insung jouse namse ding ahitai, tin cha chu ahin domdoh in, in leitol lang chun, Hung ta, hilanga hin, tin noise tah in eibol in, langkhat a seidin eikibolna chu na kasa lheh jengin hinlah, amel kamu kit tengle lungset jeh chun kalunghang thei kit jipon, kalungnatna ho jong adamsoh kit jitan, lungsetnan kangol den kit jitan. Hinlah jachat le kibolna jeh chun cha chu kapa chu kadonsah in, ken vang cha chu kadon tapon. Nilhah lang nidan li le akim velin, keini jong natoh kahung kichai in, inlam jonin kahung kit lhon tan. In kalhun lhon jou chomkhat in, lekha khat ahungin, hiche lekha chu kala in kasim tan le, deium lou tah a thu ana hitan ahi. Hiche lekha chun, kapenna kanu insung lang ho khat hi tahsa dammo a damdoh jou talou hospital a athi danna thu chu ana hitan. Hichun apetpet in kanu le kapa jong akigong lhonin, achedoh apei lhon tan. Kanu chun eihin galkouvin, ken jong ipi ham heno katin ahile, sum hung la o tin, kei jong kache in kanu chun sum 500 eihin pe in, Boi, jing nilhah le anchang hon ding umponte, bazar in bag khat ana chon lang, tin sum chu eipen, amani jong ache pei lhon tan ahi. Hichun kachangin kaum tan, kakisutheng in, an ima kane in nilhah jan nidan 9 le minute 40 vel hin ka imu tan. Kei jong kajalna khun chunga samang jal ding kati lai hin, kalungset pen chu Lucy kalungmit lhan somai nui heuheu in ahung langin, maimit sing thei louvin kajan ha kit tan. Kajan hana in jingkho kavah doh tan ahi. Kei jong jingkah in bu hon ding tia kakigol le an chang ana um kit tapon, hichun an hon talouvin lekha kasim in school che phat ahi phat in kakigo in kache tan ahi. Hitia kei jong school kalhun in kalungset pen Lucy melmu kal kangah lal lheh jeng kit tan. Hinlah hiche nikho chun Lucy mel himhim kamudoh tapon. Kei jong Lucy mel kamu lou phat chun imacha dang kalung in aum thei tapon. Lucy puldou le ama ngainan hinkho kamang nilhum keijin. Langkhat a Lucy in ijat a eihouset a, ijat a eivet da vang chun kalungsetna jong adailha deh pon. Lungsetna dailhah joh sangin kalungsetna joh chu asang cheh cheh jo tan ahi. Lucy kalungset dan ho le kangailut dan ho kagel le lungset hi thina thei, lungsetna, ngolna thei, lungsetna hi ahi mong mong e kahin tin. Kei le kei jong kakilungdon jing tan. Hichun school kikhen hi inlang jon pai louvin bazar a hon ding anchang cho din kache pei pei ngal in. Ken jong anchang bag khat kacho in, kacho jouvin anchang chu kahin kipoh in ahile, jingkah an kaneh lou jeh chun cha don ding lang kalung a ahung um in, anchang kapoh chu hotel ma in kakoi in cha kadon in, kadon jou jou hi inlang jon dia kahung pot le, gelphah louvin Lucy toh aloinu Kimneo bazar a ahung lhon chu kahin mu kit tan. Kamu mu chun kipana in kalung alo dim soh kit tan. Hichun ken jong kathil ho jouse chu kanung kile kit kahsea eina vetpeh din hotel neipa kangansei in kadalhah in Lucy toh Kimneo umna lang chu kajon phei in, alangkhat a gollhang Seiboi le aloi ho hin kakimanchah chu eina jui lhih jing u dan ahi. Hinlah ken vang imacha kana hepha pon. Hitia Kimneo toh Lucy kom kaphah phah chun ken jong Kimneo, hoilai nache got lhon ham tia kadoh chun, Seiboi loi ho khat, Sempu kiti pa chu ahung in kakom in, Mangboi, ka anchang chohsa nagoh a nasel mang chu hoilai nasel ham ahung ti. Chutia Sempu in asei phat chun Lucy toh Kimneo chun eihin ve chang mel lhon in. Hichun Kimneo chun, Aiya, heu Mangboi nakilom mo vale ahin tin. Ken jong Sempu, koi anchang kagoh a hitia kakoma jou le nal nahung sei ham katin ahile, Ere nakilep ngam ham atin. Kadip pheng ahin lho pai jin ahile, kei jong kalhu pai jin, kalhuh lhuh chun Seiboi le aloi khat ahung lhailut in, ipi thu ham tin kihetmo sah tah in ahung dong lhon in, Sempu in jong jou le nal ahin hap thu kit tan ahile, hichun kei chu eikichu tho un, tolai in eipeh le le un, kaumchan ho jouse chu Lucy toh Kimneo chule bazar a um mipi ho chun eium kol un eive den tauvin. Kei jong eivoh nau chu kathoh lal val phat chun kachatbut tapon, kamoh lup dan dan hile Seiboi in a upa town commander pa chu aphone in chomkhat jouvin a upa chu anoidou mi ni toh ahung lhung lhon in. Hichun a upa chun khat teni jah chun, Puiphei lhon in lang lock up a koi lhon in atin. Hichun eipuiphei lhon un lock up a eikoi tauvin. Lock up a kaum phat chun kakhut teni kanung langa akhan un. Hichun Seiboi upa chu ahung in, Seiboi upa chun kajah in, koi thil nagoh ham tin eidong in, ken jong athu le ala ho chu hoitah in kasei kit tan le, najou nasei ngam ham tin eivo kit tan. Hichun ken jong kanu le kapa in sum anchang lahna dia eipeh ho le kathil choh dan ho abon in kasei kit tan ahile, Seiboi upa chun mi asol in hotel neipa chu agakousah in, hichun hotel neipa chun abona athu aseipeh tan ahile, hichun kathemmona umlou chu ahet phat chun eilhadoh sah tauvin ahi. Kei jong thibong bong in inlang kahin jon tan, in kalhun in kathoh natna ho chu kathoh jou lou jeh chun lupna chunga kakijam pai tan. Kathohna ho kalal jeh chun ka imu pai lha tan. Kahanat tah jeh chun kei jong school kai talouvin hapta khat kache tapon. Hapta jou hin kadamdoh kit tan, hinlah school che ding vang chu kalung jo tapon. Ajeh chu Lucy in eigimbolna le Seiboi ho mi bolna chu kathoh ngap tapon. Langkhat a sei din Lucy chun school kai talou a hapta ni langpi alhin phat chun, nikhat hi Lucy chun Sempu jah a chun kei thu ana dong tan. Sem, thu khat kasei kadoh nom e, kadoh thei ding ham atin ahile, aman jong ipi thu hitam, henge neidoh thei ahi ti chun, nikhat nia bazar a nathusei chu atahtah ham Mangboi chun na thil chu aguh nei mong mong ham, nei seipeh thei ding ham tin asei tan. Sempun jong Lucy ahipoi, hinlah Seiboi te ho komin vang ima seidoh hita ong atin. Lucy chun henge Sem, ima seidoh ponge atin. Hichun Sempu in jong Seiboi in ima jouse abol thusa ahi dan aseiyin, chule Lucy adeichat jeh a abol ahi dan ho abonchan aseipeh tan ahile Lucy chun thil umdan ho jouse ahin hethem tan ahi. Lucy chun thil umdan jouse ahethem nan hinlah lungsetna neokhat jeng jong einei chom deh pon. Kei jong kadam jou hapta khat school che talou in sum kakilo jin, sum kalodoh khamkham chun cycle khat kakichoh tan. Ajeh chu genthei te akihi jeh chun lekha simna phat sanga jingkah nilhah natoh joh atam jeh chun khatvei vei le school timing kalap ji pon. Khatvei vei le kache gei jeh a houset kaneh ji jeh chun cycle chu kakichoh in, kei jong hapta jouvin school kakai pan kit tan ahi. Cycle kanei ahitah jeh chun kei din lekha simna mun jot anom dom tan, kei jong hiti chun kahung kimangcha pen. Nikhat hi school kache ngai bangin kache kit tan ahile gate pam in Lucy ana dingin, Lucy chun eimu mu chun kiletsah tah in akhut in eihin kouvin kei jong ipi thu ham tia kagache phei le Lucy chun kajah in hiche bicycle hi koiya nagu kit hitam? Khonung le Mangboi in hiche agu e ti thu kahin jah khah le avela school nakai be thei talou ding ahi. Ajeh chu school a hi kei tobanga thunei koima umpoi. Chihna neijin tin, eihouse kit in eidalha kit tan. Langkhat a seidin kanei chunga thunei tah a eihouse chu kei din lungnat jong aum e. Hinlah kalungset khat ahi jeh chun ima kasei nom pon. Nikhat le hin hethem tante katin kei jong school kalut in class kala pan kit tauvin ahi. Break ahung hi phat in loi le gol lah a jong lhanom louvin garden sung langa changin kagatouvin hichun kalungin Lucy in eibolna ho le Seiboi te hon eibolna ho kahin geldoh chun kahetman louvin kamitlhi ana lungman in alhem ding bangin chapang kah in kahung kapdoh tan. Hichun kalunggel in Lucy, tunia nang jeh a kakan ho hi nikhat le hin hethem in lang hijongle chun phat le nikho ana geisang man mai tante. O chung Pathen, kalungset Lucy se lung hin hei loi loi o. Lucy in alungthim iti itah le ahin hei a, kagenthei thohna ho hi nopnan ale ding hitam, tin kamitlhi kakitheh jin. Lucy kangai kalungset val jeh chun ajo jo nan katahsa in jong ahin hetan. Katahsa jeng in jong athoh lalpi lheh jeng tan. Ani ni in katahsa jong agop tultul dan in aum tan. Khat langa seidin Lucy chun ipi ti eibol vang chun kalungsetna thu seilouvin la kahithei ji pon. Lungsetna thu kasei kit jongle la, thingko songko a pengdoh, mit neilou, mai neilou bangin eihouse jin. Kei a ding chun houset le muda chu jingkah nilhah an neh dan in aum jing tan. Aban hapta sung nikhat hi class kichai jouvin Kimneo toh Lucy hi garden sunga atou lhon in. Hiche chu kamu in, kei jong Lucy kalungsetna jong asot tah jeh chun eihetthempi khat tante tin, kinem tah in Lucy teni umna chu Lucy chu kakihoupi in avel in lungsetna thu chu kasei kit tan ahile Lucy chun kalunghang mong mong ni le nomlou ding ahi kihet in, kei nang tobang mi genthei ho toh kilungset thei kahipoi, nagenthei kibahpi kihol in najahcha lou ham, tia Lucy in hitia asei pah chun kei jong akeng bula kakun lhan katao tho tan. Lucy, ijat a neihouset a, ichan geiya neimuda in jong lungset taponge, seikit taponge tin kichai jeng ding ahithei poi. Kei khankho ding jong neigelpeh in tin katao tho tan. Hinlah Lucy chu alunghang val in adingdoh in avel in kakoma nalim neikinung musah kit tahin tin eidalha kit tan. Hichun Lucy chu kachunga alunghan val jeh chun Seiboi le aloi ho kom chun, Mangboi cycle khu jepset peh un lang hiuvin, ken sum nape nauvinge, avela school ahung kit theilou jongle kipa aume tin asei tan ahile Seiboi le aloi ho chun ka cycle chu kakoina a kon chun aladoh un, ana jepse un, ana peimang tauvin ahi. Hichun kei jong katouna a kon chun room jon dia kahung le ka cycle ka ngahna muna ka mu tapon, hichun ka loi ho khat in Seiboi le aloi hon ka cycle ngailutna bei a eina bolpeh dan ho aseiyin, hichun kei jong ima jouse Lucy bol lele ahi jeh chun Lucy kom jon in ka che kit tan, hichun Seiboi le aloi ho chu kot pangin ana ding un, eina lamtin un, eilutsah tapouvin. Hichun Lucy chun kiletsah tah in hin so lut un, ahin tin, hichun kei jong ka lut in Lucy jah a, Lucy, ka hin lungset dan jouse jong nahet soh kei hilou ham? Hitia neibolna hi ka thoh jou mong mong ding hinam? Ka thoh jou poi tin ka mitlhi ka kithet na hile, Lucy chun kamdam o nem hiu chan, Mangboi, school kei kikhen phat le lampi in nana ngah nange, chuteng chule na lunggel jouse lungmong in seitan. Tun japi lah a nasei hi numei kei dingin jachat aume tin o nem hiu chan eihin houpi tan ahile, kei jong ka kipah val in ka mitlhi alongdoh jengin, ka kipah dan dan chu atepi ding um tapon tin leiset chungin, hitia Lucy in o nem hiu cha ahin sei chun kei jong ka kipah in lungmong sel in kipah tah in class ka jao kit tan. Class kichai jou hin Lucy thusei chu kipah tah le kinem tah in eina ngahna ding mun chu ka che phei tan ahi. Hichun kei jong ka galhung tan ahile ka gel phah lou beh ahitan, Lucy kom ka phah chun jet le vei in Seiboi toh aloi ho ahung ding un, thingkeh khat cheh akichoi uvin, hichun Seiboi le aloi ho chun von kisop a, ikhut teni a kinoi bang chun pon sop eibahsah un eikichu tho uvin, hinlah ken vang ima lethuhna ka nei deh pon, hichun Lucy ahung nai pen ka jah in, avel kitia ka koma lungset thu vel sei tahih in, naneh aban naneh ding ahi. Tua ka bolna hi chihnan nei inlang, na kibahpi khat kijol in atin. Kei jong ka nei ka gou kibahpi khat toh kingai nange tin eidalha tauvin. Kei jong lhase tah in mitlhi kitheh pumin inlang kahin jon tan. In kalhun in kakigel le kalha ase val in, Lucy hin hiti chan hijongle eilungset ponte tin, kei dia gentheina ding bou hitante tin, avel in lungsetna thu sei kit ding vang kagel thei tapon. Ahinlah achaina dingin khatvei hijongle kihoupi ding kanom in. Hijeh chun ken jong aloinu Kimneo kakol in, Lucy kakimu nom dan ho kasei tan, hinlah Kimneo vang anom pon. Ajeh chu Kimneo in jong Lucy in eidei lou le eimu nom lou chu ahet jeh ahin tin, hinlah kaha sei val phat chun Kimneo in jong jing le in ahung in lang hung kimupin kana kou ding ahi tin. Hichun kei jong ahile Kimneo kakipah e tin phone kathat tan. Ajing nikho in kei jong Kimneo kom in kache in Lucy jong ana um in, amel kamu mu chun kalungset val jing in mitlhi in kalon khum kit tan. Insung kalut jou hin Kimneo toh Lucy keiho thum bou ka um u chun ahi phat chun, Kimneo in jong kihou lhon o, kei chomkhat pam langin ana pot tange, tin apot tan. Hichun Lucy kom chun avel in lungsetna thu kasei kit tan ahile, ahung lunghang kit tan. Neina ngah in, namei kha ding ahi tin apot in, chemcha aga kilah doh in, eivang chun achemcha choi chu kei eikimusah pon. Chutia lungset thu kasei laitah chun achemchoi chun eihin sun tan, hinlah avangphat in chemcha chu kakimat khah in, kakhut jouse akeh in thisan aha lon lheh jeng in. Hiche jou chun Lucy jong in a kon in apotdoh in, in langa ache tan, hichun kei jong in lang kache tan ahi. Jing nikho in kaloi khat toh thing tan din gam a kache lhon in, langkhat a sei din hiche nikho chun Lucy te insung jong kihuilha dingin car in ahung uvin. Nilhah langin che phat ahitah jeh chun Lucy te ho jong in lang kile dingin ale che kit tauvin. Langkhat a kaloipa toh keini jong kanatohna lhon a kon in in lang kahin jon lhon laitah in, mi phalou hon Lucy te inko chu ana lamtin un. Lucy puimang ding agot laitah chu kaga tohkha lhon in, keini in jong kamit kamai kakitom lhon in kadal lut lhon tan ahi. Hichan chun Lungset Hinkho Kamanpisa Part 1 chu akichai tai. Kahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je. Part 2 ngai dingin jong ana kigong jing u hite.